Everybody dey complain. Ikwo, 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 Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo the fighter. Ikwo, baby fire. Ikwo, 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 Ikwo. Chai, everybody dey complain. Ikwo, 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 Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo the fighter. Ikwo, baby fire. Ikwo, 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 yeah. Come out and pray. Everybody for this compound, everybody for this yard, make una comot come pray o. Make una comot come pray. Oh my God, which kind compound I enter? Come out for morning devotion, witches and wizards. Jesus Christ. Oh, which kind compound? Day one, I no fit sleep. Oh, these people don press me. Oh, they don press Ikwo. First day wey I enter compound, they don press me. They wan kill me. But I go show una say the power in me. My name na Ikwo, AKA Inokera Sibi. You come press me for night. Oh, Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Come out for prayers o. Witches and wizards don full this compound. I carry make mistake enter this kind compound. I go kill una with fire for fire. Fire by fire. Right by fire. Come out and pray. Morning don reach. Witches still dey sleep. How they no go dey sleep? Comot come pray. They no fit comot come pray. They don press person for night. They no fit comot come pray. Holy Ghost fire, fire follow me. Holy Ghost fire, fire follow. No, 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 no. Aye. But which kind wahala be this now? Eh? Which kind wahala now? Wetin make you comot from your room this morning? Come stand here dey disturb everybody. The blood of Jesus! Eh? I rebuke you! Of Jesus. Who be you sef? Oh, Eh? The president of witchcraft coven don comot. No wonder na you be the main witch wey press me. I rebuke you. I rebuke you in Jesus' name. Na you press me for night. No problem. Oh Jesus. No problem. I agree say Oh you be the Jesus. witch wey press me for night. Eh? I no wan follow you dey talk. I no wan follow you talk wetin I no see or wetin I never do. Understand? Yeah, I know say wetin happen with you and that boy, wetin you do for your work yesterday. I see am. You see am? I see wetin happen. Holy Ghost fire. No be me you see. You be witch. You na witch you be. Ma tell you. You come press me for night. You don't know me o. I be Ikwo, AKA Inokera Sibi. Go and ask. I don take cover. If you try me again, if I sleep for night, you press me, I go kill you with Holy Ghost fire. Holy Ghost fire! Fire follow me! Holy Ghost fire! Fire follow me! I rebuke you! Mawa! Mawa kanyang Jesus! Mawa kanyang Jesus! Mawa kanyang Jesus! Oh God! Oh God! Oh Jesus! As I come here, God, God, I don take cover. Cover, cover. I take cover from all the witches. I cover my house with the blood of Jesus. I cover my house with the blood of Jesus. I cover myself with the blood of Jesus. Blood of Jesus. Holy Ghost fire. Come out and pray. Come out and pray. Which kind compound? Day one, witches don press me. Oh, they don press me. Mama, forget. See, don't worry. Forget about me. Forget about me. As I go make you proud. See this city where I just come so. Yes, I know say I be new person, but I go make you proud. Very, very proud of me, Mama. Mama, Ibaga. Mama, leave that junction talk. That yellow junction. Leave am. Leave am. Mama, no, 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 no. Don't talk about marriage for village o. No, I dey look for man here. Better man wey get plenty money, wey go come elevate us from poverty. E go sweet you now. If they elevated you, abi you never tire to suffer? Me, Ikwo your daughter, I will do it. You don't trust me? Okay. Mama, Mama, but the thing be say, you see this Lagos where I come so. Na kuna kuna plenty o. I tell you say better men no too plenty. But me, through the grace of God, the Almighty, I go get am. Yes, I go make you proud. Mama, leave me now. Okay, no vex. Now you dey talk something way better. Okay, make I close my eyes. Oh yeah, Mama, dey pray the prayers. I don close my eyes. Yes, I don close. Amen. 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 Ah. Mama, mama, abeg, which kind prayer be that one? No, na, mama. Why you go dey say make the men, make they do me, make I expand, make the men expand me, make they make sure they expand me. What do you mean by that, mama? If the men come dey expand me for this place, wetin the future husband wey I dey find go come dey enjoy? Abeg, mama, I don tell you say if English dey disturb you, leave am. That one na lie. Which pastor talk that kind thing say men expanding you under? Which pastor go talk that kind thing for altar? The pastor dey craze? I don tell you say English is not for everybody. If English no gree you speak, mama, drop am. Dey talk Calabar wey dey there. Eh, traffic. Three crazy, pong, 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 iko bakara. Yes. Eh. No expansion. They no expand me anything. Abeg, I be virgin. Eh. Bye, mama. Thank you very much for the half prayer, half and half prayer. Okay, I will call you back. Eh, bye. I will take, yes. Bye. Ha. Look, see my mother. Make they expand me. Expansion what? Ha. Mboko. My work mboko. They expand. They expand virginity. E be like say this compound wey I pack come so, they don get rules and regulation. I dey see everywhere, everywhere just dirty anyhow. Nobody dey sweep, they dey do anyhow, anyhow. But me, Ikwo, AKA, e no care as e be. I have to set it right. I have to put some rules and regulation for this compound. No, I go show them say I don wrong. Everybody dey complain. Raw, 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 Ikwo, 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 Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo the fighter. Ikwo, baby fight. See this water? No, you just waka, carry yourself waka dey pass. You don see me? No, you no fit greet me. I just love for you to see. Please, I don't know you. I don't have your time. I don't know who you are. Oh, na so dem dey do here. When you see your elder, you no dey fit greet. The man no train you well. No, na so dem dey do here. Now, you don't know your elder. You don't know say I fit don born you by now. You say I don start to dey do some kind things since. Or I big enough to be your elder sister. You dey craze? They no train you well. I don't know you well. My mommy trained me. I've been living in this compound with my mom for the past how many years, and I don't know you. I've never seen you before. Then who the hell are you? Oh, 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 yeah, yeah. Ikwo, you don suffer. Oh, this Lagos where you come, you don suffer. But you go make them know say your name Ikwo, AKA e no care as e be. Since you wan know me, make I tell you. I be that new neighbor wey dey beat small children, comot even thing for their body. I be that new neighbor wey dey take nonsense. Mama say, "Come here." Everybody dey complain. Mama, come on, come here. Abamba, kuya, kuya, nunan, kiremiyo. Hello, hello, hello. Can I fit sit down close to you? This one wey you dey dance like this, I no understand. Fine girl. Fine girl. I rebuke you. Wetin dey do you? Rebuke you. Ah, you no go happy say as I dey like this, I wan make good friend with you. Maybe I you be correct friend. We go be friend now. You dey craze? You don ever see light and darkness come together? Hey! Hey! You don ever see where light and darkness come together? Okay? You don see? I dey talk like this now for just ordinary question wey I just ask you now. Now you don turn to quarrel, eh? You no suppose to dey do like this now. Make you just calm down, eh? Make me and you just become better friend for this compound. So. You no dey pass it. I no dey do friends with people like you. You don see your face? You don see how you dey? Not seeing you, you don't need prophet to say you be witchcraft. Yes! You don't need any prophet to tell you say this boy carry witch for body. You know, you see, as you dey for this compound so, you suppose to arrange something, come give me. You no know say na me be the senior man wey dey control this compound. You don't know? No, now. I suppose to arrange something as the gods of the land where you be, or as the landlord, because you be a kpatakpata of witchcraft, see, na you make you get mind, carry your two red flag, come dey interrogating me. You dey craze. Wait o, wait o. I no understand. Maybe you see as I dey like this, so I no dey like make person use one kind thing take dey scatter my brain or scatter my ear. Na common small this thing wey I just talk, now you come dey speak this itotoro, utoto, utoto, utotoro. Abeg, wait o, wait, I wan ask one question. Wait! Because this one, I'm very, very interested in it. As I dey like this, so wetin that thing mean? No be say I no understand am o. Me, I understand am well well. Oh, no. But I wan make you repeat am. Oh, no, no. See, person wey wan be Ikwo friend. You don't understand English. Small English wey I just throw give you, you don't even understand. How you wan come carry understand me? Me, educated person like me. Eh? I no dey your level o. But if you want me repeat am, I go repeat am. I say, who give you the right to come up, come sit down near me, come dey interrogating me? As what? Well, make I see that one concern. If you like, you intoto or intoto, intoro, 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 intoto, intoto. That one concern you. But make I tell you, eh? This one I just come in peace. You wan come, you wan make I dey go in pieces. Let me tell you something, eh? If you know say you wan get peace, peace of mind for this compound, ah, look at me, look at me. You better waka. Use this your two left leg, waka go market, go buy me better one. Make I fit take am dey see front like this. You dey hear me so? No, no be only wine I go buy come give you. You go now. Okay, I dey go. That one cost. I dey get up. That one cost. No, dey go. You see am? You see? I dey go. You see? Leave my house. That one concern you o. No. But my own, I don talk am. If you like, Okay, you no like, but go buy me one bottle of wine. Make I just buy my drink. Make I take, make I drink am. Make my children. Ah, omo, this girl. No, no be only one I go buy give you. See, make I tell you. I go buy trailer. See, make I tell you. I be area father. Me, as I dey like this, so I be area father. You see, as I dey like this, so I don tell you. Na me be senior man wey dey rule the country, wey dey hold this akaba. You dey feel me so? No be only wine I go give you. Na one drop of wine I come give you. God punish you, idiot. Jesus Christ. This oga wey dey here. So no be only witchcraft him be. He come craze join. Oh God, I don make mistake o. You know, Ikwo, you no ask question well. I come back, come compound where mad people full. Since I come here, I don't see any better person. Na witches wey dey press me. First day, they don press me. They don press me. I no fit talk. Oh God. I don make mistake. I suppose ask question very well before I move come here, Ikwo. Oh God. God, I beg. I don take cover. Unto you, I take cover. Unto you, I don take cover, God. I beg, cover me. God, cover me. Everybody dey complain. Ikwo, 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 Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo the fighter. Ikwo, baby fire. Ikwo, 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 Ikwo. Never, never. Everybody dey complain. Never, never. Ikwo, Ikwo na Yeah, you dey chop trouble. cucumber. Ikwo na You trouble. dey tell me dey sweet you. Eh? Abeg, huh? I no want wahala. As I like, leave me. The thing wey dey my brain, e pass me, abeg. No dey your day, abeg. So that make you no fit give me cucumber make I chop. How far? You don buy my drink? Do I drink? So, oga, talk true. So that thing wey you tell me yesterday, you really, really mean am? Uh-uh. Why I no go mean am? For the kind insult wey dey here, there, how far wey you dey insult me? You no know say that insult pain me for body? Wrong vex now, wrong vex. See, all that thing wey I talk yesterday, all that shouting, all that casting and binding, I don't mean am o. I don't mean am at all. I just dey talk because as I see, as I come out, come sight you that first time, you talk that your first word. Hey, the thing sweet me for belle. Mbo, mbo. Is this not my brother? So e come dey sweet me. I come dey ginger you to hear. Now hear the accent well. When I go detect true true say you my brother. Na him make I do that thing. Don't vex. Hey! Hey! This girl don catch me! You don catch me! Ah! See, make I tell you, eh? No be say I no sabi say you be my sister o. Yeah. I don know since say you be my sister, but ah! I say no, and this girl enter this compound, I no go leave my body for am like that. I say no, make I put am small fear for body. I say make I shake you, make I shake you like this. Now I shake you like that, make you vibrate, make I shake you like this, make I see whether you be fake one or you be original. No, now you don see me say I be original. Original confirm Calabar babe na I be. Na him make dem dey call me Ikwo, AKA e no care as e be. Okay, your name na Ikwo? Just now, Ikwo, Ikwo, you know the full meaning of Ikwo now. Eh. Ikwoma. Eh. The name I wanna kill me. Okay, like But people feel that I know that Ikwoma. So just say Ikwo. Like Ikwo, if you want to so ko yang. My brother. Eh. Oh, you my brother. Eh, so you know, you, okay, my brother. You know, I don't know your name. So you now, wetin come be your name? You see as I dey like this so, eh? Eh. My name na Solo T. You see this my name so? Na very big name, e loud. Very big. Nobody wey no know me for this community. Nobody wey no sabi me for this community. You see as you dey like this so, the assurance don cover you. When once anywhere wey you enter, when once you mention my name like this, pa! Na so everybody go dey salute you. Ah! Mama Otuale, Olodi Danfu, yeah. Ah, ìwọ, ha, máa pa etí ẹ. Olodi Keke Marwa, ah, they do like this. They go respect you because na my, even lie down for you. No try am o. In fact, if you go dey chop for any restaurant wey dey this street, go chop for Ikpese, use my name, chop am. Tell them say na me. When once you just mention Solo T, they will give you food. Eh, Oga Solo, Eh? You see this thing wey you just talk so? This our friendship, e be like say you wan scatter am fast fast. Because which one you come dey add rice to your name, put pepper, put salt, put Maggi, make e sweet. You think say I don't hear this? I hear everywhere say you dey owe, owe everywhere, every store, every store you go. You dey owe. Ikwo, Ikwo, no provoke me o. Don't vex now. No provoke me o. Don't vex now. No provoke me o. Na this one I hear. Don't vex. I dey give you coconut, I go chop. You fit go. Where you go? Na one of my uncle bring am come for China. Coco China. Na him be this. You don start again. You don start again. I know say you can never believe me. You never see everything wey I dey talk is funny now. Foreigner. You sweet. You sweet, abi? You dey know what we dey do for Calabar? You too local. Hey, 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 talk Calabar. Who dey say Calabar get cucumber? This one is from China. No, but which kind area wey I carry myself like this enter? Na bad market area be this o. Ah, I don even ask question well before I move come this place. Since I enter here, my eye no even see any fine man. I no even see any better person. Na owo people I dey see. Which kind bad luck, Ikwo, you carry your leg enter? God, e be like say I go take cover comot here o. Ah, I come Lagos, make I come meet better person wey go change my life. I come dey see ugly people like Solo T. Abi na Solo T type dey for everywhere for Lagos? E fit be o. No. No, na the area wey I pack come, na him be bad market. 'Cause this area e too, God forbid bad thing. Oh. Hello? Hello? Hello, mama? Eh, mama, I dey fine, I dey fine. I dey fine. Mama, I don tell you say don't worry yourself. Don't worry yourself. Yes. I don balance. Yes, I don get house now. I don balance. I don tell you say I no go shame you, and God no go shame me. God no go shame us. I no go gree for anybody this year, because this year I go bring better man. I no dey rush, mama. I go take my time. Yes, I go take my time, bring better man come show you. I go make you proud. I wan break record. When I carry man come that village, oh my God, your daughter go break every record. Yes, Baba don fear. You don't know my name again? Ikwo, AKA, e no care as e be. Yes. Mfana ira mama. I dey make I dey suffer this area because as I come here, I never carry my eye see any better person. So abeg, make I cut this call. I'll call you. I still dey inspecting to see. Okay? Okay. Sorry them, sorry them, sorry them. Okay, sorry them. Okay. Bye. Abeg, Cora, abeg, order my step. As I dey waka now, dey go. Order this step. Ma go now, ma waka now. As I dey waka now, I just hear one correct person now. As I dey go that place. If not, I fit change my mind. Back from this place. Person go come out for village, come this kind place, come dey see people wey no make sense now. Ha? Abeg. For this town? For this town wey I just come so. For this Lagos. Dem go know say Ikwo don arrive. Hello. Hi. Oh. Okay, why you laugh like that now? Yeah, because who says hello and hi at the same time? Anyways, what's your name? Oh, my name. My name, they call me Ikwoma for my village. But you see person like you, I see so wey dey do mneng mneng. You fit shorten am call me Ikwo. Oh, come on. But Oga, I don see this your face, so you don't know say I just pack come here like yesterday, yesterday. You're my new neighbor. Oh, yes. I talk am say you be my neighbor because I don't see this kind fine person since I come here. It's okay, it's okay. You know what I mean? You won't see me. That's because I've not been around actually. Oh. My name is Raymond. You can call me Ray. Oh. Okay. Cut down name again. Your name na Ray. Oh, Oga Ray. Ikwo, yeah. I would see you again. I have to hurry. Person fine like anything. I just catch this one. Serious. Oh, Oga, I don get husband. Mama, I don get husband. Ah, Jesus. Hey! See house, husband, equal husband. Hey! Oh, mama, I don't know. Everybody dey complain. Ikwo, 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 Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo na trouble o. Ikwo, Ikwo the fighter. Ikwo, baby fire. Ikwo, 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 Ikwo. Everybody dey complain. Ikwo, Ikwo.